Procurando que el mundo no la vea, y va la pobre fea camino del taller, y a su paso, cual todas las mañanas, las burlas inhumanas la hieren por doquier. Nótese el cinismo de Navarrina, ¿no? Hipócritamente él habla de burlas inhumanas cuando el primero en burlarse es él. Fue él quien ideó una mujer tan, pero tan fea, que debe ocultarse, sobre todo del letrista, ese sádico criminal de guerra. Cuando alguno le dice una torpeza, inclina la cabeza transida de dolor y piensa con amargo desencanto, ¿por qué se reirán tanto de mi fealdad, señor? Así al letrista no le basta tan solo para hacerla fea, además la hace estúpida y melodramática. Yo digo, ¿por qué la hazaña de este tipo con esta pobre mujer? Una noche su viejita en el cuarto llorando la encontró, y la fea, pobrecita, la tragedia de su alma le confió. Aquel hombre que debía conducirla muy pronto ante el altar, con su amiga Rosalía, la que ella más quería, se acaba de escapar. ¿Se dan cuenta? Esta acumulación de drama no se dio en la historia de la literatura. Se lo confía a la madre, nada menos. A la madre, a la que dedicó el ser feo, ¿no? Ahí es ella, la madre, quien debe recibir esa confesión. Esa donde debía conducirla hacia el altar, se la tomó con su amiga Rosalía, la que ella más quería. O sea que ahora no solo perdió solo el chofer, sino también la mejor amiga. Y el tango, ahí se da cuenta, para que uno suponga. Primera hipótesis, la fea no era tan fea si tenía un chofer. O no era tan pobre. Segundo, ella era fea, pero Rosalía no debía ser tan linda. Porque el tipo se fugó. Es que, y además sin querer saber nada de iglesia ni registro civil con Rosalía, el letrista dice, se acaba de escapar, y ese es el fin de la historia de Rosalía, el chofer y la fea. El letrista tiene otros planes para la pobre fea. ¡Otros planes! El sádico criminal Navarrine. Dice, cada vez que la llevan a una fiesta, en procura de olvido y distracción, con el último acorde de la orquesta, en su alma agoniza otra ilusión. Sus amigas ya todas se han casado, solo ella está huérfana de amor. Pobre fea, y ayer le han encargado el ajuar de su hermanita, la menor. Ya esto con maravilla, es impresionante. Estoy seguro que en la fiesta de casamiento la orquesta toca un tango y el cantor le canta que fea. Porque este demonio de Navarrine la deja además solterona, seducida y abandonada, y encima cosiendo el ajuar para su hermana, la menor. En plena juventud ya estaba vieja. Nunca exhaló una queja al ver tanta maldad, soportando en su alma sola y mustia, como una flor de angustia, la cruz de su fealdad. Para todos tenía una sonrisa. Fue noble, fue sumisa, su drama nadie vio, pero fue tan pesada su cadena, tan grande fue su pena, que anoche se mató. Ya del principio yo me la veía venir esa. El autor la quería matar, pero nunca creí que se iba a atrever a tanto. Las reseñas, referencias bibliográficas tangueras, consúltese a Puga, de suicidio, son muy pocas, me parece.
hacer. Pero hay pocos que se peleen la chaucha así como lo hizo a la pobre fea. Le pasó de todo. Hasta que Navarrine le hiciera la letra, pobrecita. Porque él sí debió morir. ¿Eh? Estoy haciendo justicia. No hay pobre fea. La fea es la letra de Navarrine. Y si hubiese justicia, la cadena pesada, la cadena bien pesada, debían aplicarse a Navarrine. Y es más, si yo hubiese sido fiscal, hubiera pedido pena de muerte para él. Y a Petorossi también lo metía en cana unos años, por cómplice. Hemos hablado de la condición de varios personajes del tango. El hombre, la mujer, el padre, la madre, hasta la situación del niño en el tango, que es bastante tremenda. Si ustedes escuchan Una noche de reyes, ¿qué es lo que le dejan los zapatitos el padre al nene? ¿Eh? La cabeza degollada de la madre. Eso, por favor, Gurí no va a ganar, va a pagar psiquiatra toda la vida. Ahora le incumbe en esta situación tan mentada de estos tiempos a la tercera edad. Los abuelos dejaron de ser aquella especie de trastos viejos o muñequitos de adorno. Ahora se han transformado en seres vitales, creativos, protagonistas de la vida real. Claro, eso hasta que los agarre un letrista de tango. En realidad, los únicos que se salvan en el tango son los letristas. Lo demás la queda. Esos seres implacables que no reparan en quién, cuando de hacer una letra cursi y demagógica se trata. El pobre Carlitos, que no era un mago, era un santo Carlitos, al que se le debería hacer dos monumentos, uno por todo lo que cantó y otro por lo que no debió cantar nunca, e igual cantó y lo hizo bien, como este abuelito de Eduardo Tronje y Cabral. Este Eduardo Tronje, un autor teatral, nacido en 1893 y fallecido en 1946, es responsable también, increíblemente, del tango Seguí mi consejo. Pero este abuelito, ya verán, de pique nomás, es un borracho. Adelante, Mariano. No pude más, abuelo, ya termino. No pude más, ya es una pena. Luego con la fiesta, abuelito, ni un vecino. Llegó esta vez a dejar nuestra cena. No pude más y cuente mi historia del tiempo aquel en que tu amor vivía. Entro otra vez el salido en tu familia. Lo escucharé bien y en tu vida verás. Pobre abuelo, a mi ruego, conteniendo sus pesares, se hizo sentar junto al fuego. Y desde modo mi habló, cierra la puerta, la luz apaga, que con la sombra viene mi amor. Es aquí un día, hace ya tiempo, vistió de luto mi corazón. De ojos negros, de blanca cero y sueña y juguetona, de lindo andar entre viejo madona, yo te lo aprendí amor florecido a mi recuerdo. Si vieras vos con qué ansias la quería, con cuánto afán por nuestro nido, más ella cruel destrozando mi alfombrilla, con mi mejor compañero me engañó. Me verso en los años, sana fuerte, sana pecho, con mi lenguaje acoso y desecho, y
siento que la quiero más. Ya está veniendo la cruel herida que en esta vida no te puede dar. Con una noche triste y de duelo, en mi pobre abuelo me hizo llorar. El pobre no es un mamado. No tome más, abuelo, y deje el vino. No tome más, tatita, ni una pena, que son las 10, abuelito. Ah, y un vecino llegó a esta mesa alegrando nuestra cena. Ha venido un vecino y ni a los vecinos respeta, tatita. El muy mascavidrio le sigue golpeando la botella bajo la etiqueta. Le arruina la cena al nietito de don Nicola, el vecino, que es buena persona, sin diferenciar. No tome más y cuénteme una historia del tiempo aquel en que su amor vivía, que yo otra vez sentadito en sus rodillas lo escucharé bien quietito y sin hablar. Sigue tomando, sin hacerle caso al nieto, al médico, ni a nadie. El nietito se ve que le teme porque el tata debe ser de mala bebida y no le gusta que lo interrumpa. Lo escuchará sentadito, bien quietito y sin hablar. ¿Y por qué? Porque el tata le va a hablar de su amor, de su abuela, a quien el nietito no conoció porque ella murió muy joven. El pobre abuelo, a mi ruego, conteniendo sus pesares, me hizo sentar junto al fuego y de este modo me habló. El pobre niño en su inocencia no repara en que su abuelo empeorado, su mamúa, y le ordena sentarse junto al fuego y no frente al fuego. Pero en fin, el tata va a hablar, escuchémoslo nosotros también. Cierra la puerta, la luz apaga, que con las sombras viene mi amor, esa que un día, hace ya tiempo, vistió de luto mi corazón. Mire si esa es la forma de evocar una abuela. Más que evocar a la abuela de Ruperta, parece que estuviese exorcizando a la degollada de la Rambla Wilson. Ese niño no va a ganar para psiquiatra tampoco. Hoy o mañana, cuando sea grande, aflójele la mano, tata. Si vieras vos, qué criolla de ojos negros, de blanca tez risueña y juguetona, de lindo andar, retreché, comadrona, clavel de amor florecido en mi recuerdo. Está bien, abuelo, eso sí que es cosa fina. La describió como una yegua, sobre todo de eso lindo andar, retrechere, comadrona. Pero usted se reivindica, y muy lindamente, con eso de clavel de amor florecido en mi recuerdo. Lindo, de verdad, sigue así, abuelo, sigue. Si viéramos con qué ansias la quería, con cuánto afán le hicimos nuestro nido, mas ella cruel destrozando mi alma un día, con mi mejor compañero me engañó. Siempre elige malas amistades. ¿Se acuerdan? Con el amigo más fiel. Si era el amigo más fiel, ¿cómo sería el resto, no? Pero abuela, ¿qué me hace? ¿Cómo le va a decir tamaña barbaridad a un gurí chico? ¿Se imagina el trauma que le va a dejar? Ese gurí no se casa nunca. Será como el llanero solitario o mandrake. Ni siquiera amigos tendrá, porque para tener compañeros como el que se fue con mi abuela, mejor no tenerlo. Sí lo hará otro. Pero es inútil, el abuelo agarró la pálida y no lo para nadie. Hoy que me vencen los años, ya la muerte está en acecho. Viejo, achacoso y deshecho, siento que la quiero más. Ya sabe nieto la cruel herida que en esta vida supe ocultar. Así una noche triste y de duelo, mi pobre abuelo me hizo llorar. Como para no llorar. Pobre gurí. Y el vecino del principio del tango, el que vino a alegrar la mesa, no apareció más, ¿vieron? Desapareció. Claro, se fue y juró que no pisaría nunca más ese caso. El pobre gurí, como para no traumarse después con ese abuelo borracho que lo hacía llorar, aquella abuela infiel y los vecinos que no venían ni siquiera a visitarlo. No es nada raro que un día el gurí también, de puro nostálgico, se le dé por meterle al vino o hacerse de triste de tango.
Bueno, hay otros personajes en el tango que son, digamos, esos pesados que van al boliche. Yo no sé si les han tocado a ustedes, pero yo tengo un imán bárbaro. Para los boliches y para los pesados. Ah, ya está. ¡Fa! Ustedes le cuentan la vida, todo. Y el tango debería tener una advertencia como la que viene en los avisos y en los paquetes de los cigarrillos. Advertencia, el tango puede ser perjudicial para la salud. Atención a este tango, la copa del olvido, que contiene sexo, violencia, sangre, drogas, alcohol. Dejemos de lado la coca y la morfina parisina. Quedémonos aquí en el boliche de la esquina. Cuando no hay uno que grite, ¡mozo, traigo otra copa! Viene alguno que le ordena, fume, compadre, fume, charlema. Uno se pregunta por qué. Dígame, ¿está bien que el mozo tenga que bancar al cantor y llevarle otra copa más para que siga desafinando en proporción matemática a la ingesta alcohólica? ¿Pero por qué? Aunque uno fume, tiene que fumar de prepo, una marca que no es la que a uno le gusta, capaz que hasta rubio. Y encima charlar de cosas que a uno no le gusta enterarse. Vamos a orillar ahora entonces la copa del olvido, un tango de Vacareza y Delfín. Muy solo y estoy muy triste desde que supe la cruel verdad. Vamos a traerle otra copa que anoche juntos lo llevo todo. Quise vengarme, matarla quise, pero un impulso me serenó. Salí a la calle desconcertado, sin saber cómo hasta aquí llegué, a preguntarle a los hombres sabios, a preguntarle qué debo hacer. Olvidé amigo de algunos, pero olvidarla no puede ser. Y si la mato, vivir sin ella nunca podré. Y sírvase de algo el que quiera tomar, que ando muy solo y estoy muy triste, la cruel verdad. Mozo, traiga otra copa, que anoche juntos lo fui a los dos. Quiero alegrarme con este vino, a ver si el vino me hace olvidar. Llega el boliche y es de los que cuando toma él tiene que tomar todos. Mozo, traigo otra copa y sírvase de algo el que quiera tomar. Que ando muy solo y estoy muy triste desde que supe la cruel verdad. Resulta que porque él se enteró de la cruel verdad, todos tenemos que chupar como mujiks y mañana llegar tarde al trabajo con la cabeza y el hígado hecho pomada. Pero a él esas cosas no le importan, solo le importan sus sordos y egoístas problemas personales. Por eso pide ya la otra. Mozo, traiga otra copa que anoche juntos lo vi a los dos. Quise vengarme, matarla quise, pero un impulso me serenó. ¡Minga de serenarse! ¡Minga de lucidez! ¡Minga de pacifismo! Lo que pasa es que en el fondo lo que él deseaba era tener un pretexto para venir a tomar al boliche. Lo que confirma enseguida, salí a la calle desconcertado, sin saber cómo hasta aquí llegué, a preguntarle a los hombres sabios, a preguntarle qué debo hacer.
Pero hacía mi favor, va. Estaba tan desconcertado que le erraste a todo menos al boliche que atiende nuestro buen amigo Manuel Regina. No me vengas ahora que estás avergonzado, no me vengas a dar frío con que nosotros somos los hombres sabios. Si fuésemos sabios, no estaríamos aquí bancándote. Olvide, amigo, dirán algunos, pero olvidarla no puede ser. Y si la mato, vivir sin ella nunca podré. Pero Juancita, qué rostro que tenés. Ninguno de nosotros te dijo nada. Si hay cosa que me revienta es dar consejos, y menos a vos. Lo único que te digo es que si la matás, no solo te quedás sin ella, sino que te van a fajar unos cuantos años de cana por premeditación, y nosotros vamos a tener que salir de testigo encima. Mozo, traigo otra copa y sírvase de algo el que quiera tomar. Quiero alegrarme con este vino, a ver si el vino me hace olvidar. No habías quedado en que olvidarla no puede ser. Vieron como yo tenía razón, ¿no? Lo que este divagante quería era venir al boliche y mamarse y o mamarnos hasta las patas. No hay derecho, ¿eh? Son esas cosas locas del tango. Pobrecito, hablábamos del drama de las madres. Hay una madre full time, la del trago amargo, de Navarrita. Navarrine e Iriarte. Bueno, teniendo en cuenta mis estudios profundos hechos anteriormente sobre el papel de la mujer y el hombre en el tango, en especial el de la madrecita, tres factores esenciales para que exista un tango, analizaremos el rol de madre en este tango. Se trata de una madre muy especial, no es la de chorra, vos, tu vieja y tu papá. La madre de este tango es una madre full time, como van a ver. Es una madre que en tren de imaginarla, de hacerla en términos cinematográficos, sería, por ejemplo, una madre de película argentina de allá de los 40, clásica, una feliz amari, aquella de Hacía la Vida y tantas otras, aquella que cosía, bordaba para toda la familia, para los niños pobres, y se venía mal la mano para afuera, gobernaba la casa, criaba a sus hijos, tapaba los líos del tío Caravera y encima le aguantaba todas las frases célebres a don Enrique Muiño. María Esther Busquiazo, la madre de las películas de Sandrini, en cambio, era otro tipo de madre. No tenía por qué hacer esto último. Feliz o infelizmente la viuda, tenía que aguantar a Sandrini, que hacía de hijo bobo, bueno, pero bobo, a que todo el mundo engañaba y le hacía mal. Pero a quién es ella, bajo ningún concepto podía decirles nada, que su bebote era algo lindo. María Esther Busquiazo no tenía sirvientes ni niños pobres, ella era pobre, lavaba para afuera y sufría para adentro. Toda esa condena de cocinar, coser, lavar, planchar, limpiar, tender las camas para su hijo diarero, dependiente de almacén, mandadero y otros menesteres. Bueno, pero entremos a la madre de este trago amargo de Navarrete. El tango que nos ocupa exhibe una madre que no es la madre de un blando pero bueno, sino de un duro pero vago. Se ve que ella lo ha malcriado a este hombre, que ha hecho toda la vida las cosas por él, menos las que él ha hecho por su cuenta, todas mal. Es decir, esas que ha hecho con la ingrata que se le fue, y que no era tan ingrata, más bien que él no era grato para nadie. Fíjense, si no, la cantidad de órdenes que le da a su pobre madre full time. Adelante, María. Revuelva aquella parada y se bebe bien amargo al acabar de esa guitarra de su
poderla hacer por balas de tanta tristeza. Y amasuren y arranquen esa tinta donde la desalma, por favor, en su verdad, mi otro corazón no se lo recuerda. Maldita planta, como la quería, como yo la ve, me puse mi tinta, mi vaca y mi banda, y sin embargo, madre, la ingrata me sube. La palma negra que en mi vida anda, los ojos me sudan, yo no sé por qué, pues quiero olvidarla, ahogando mi caña y voltar en ser la cerquita de usted. Mire, y le manda hacer cosas, pobre vieja. La gasta. Arrínese el fogón, viejita, aquí a mi lado, y encine un cimarrón para que dure el arco. Atráquele esa astilla que el fuego se ha apagado. Revuelva aquellas brasas y cebe bien amargo. Alcance esa guitarra de cuerdas empolvadas que tantas veces ella besó su diapasón. Es amarga la vida que lleva la pobre madre. Entonces él le dice, hablando de la ingrata que se fue, alcance esa guitarra de cuerdas empolvadas que tantas veces ella besó su diapasón. ¿Sabe? El diapasón es un pierrito que se pone ahí en la guitarra para... Los años que estuvo besando el diapasón, pobre mujer, digo, chupando un fierro, como quien dice. ¿Se imaginan lo que es darle besos a un fierrito donde todo el mundo pone los dedos? Y encima una guitarra de cuerdas empolvadas, que sabe que el microbio más chico anda el santo, ¿no? Bueno, después viene, arránquele esa cinta donde la desalmada bordó con sus engaños mi gaucho corazón. Es una zona oscura de la letra, ¿eh? Donde el poeta no profundiza. Pero si ella bordó con sus engaños su gaucho corazón, no se portó tan mal. Debe ser una especie de favaloro, así, ¿no? Creo que, por favor, mujeres tan completas ya no hay. Estoy seguro que ahora la madre lo escucha a él mandándole a hacer de todo. La madre comprende a esa muchacha ingrata, como la llama él, dice, pues. Usted lo recuerda, madrecita santa, cómo la quería, cómo yo la amé, que puse mi vida, mi daga y mi manta, y sin embargo, madre, la ingrata se fue. Está bien que haya puesto la vida, eso es loable. La manta también. No hay que negarle un cálido cobijo. Pero ponerle la daga, eso ya se pasa de la raya. ¿Qué mujer van con un cuchillo pendiente sobre ella como si fuese la espada de Damocles? Después dice, apague esa leña que mi vista daña. Los ojos me lloran, yo no sé por qué. No hay nada que le venga bien. Primero que le atacara la astilla, que revolviera la brasa. Ahora resulta que el fuego le hace mal a la vista. Delicado.